Awle, zanin chu Pu Joshua Kapkiman Chief Minister a ṭawngṭaina hian Pathian ngaia thil sual anga lang thei thil te a sawi chhuak em tih han thlir ho dawn ta ila. Ṭha nge, thlarau mite hian thlarauin a min hruaina piah lamah hian kan mihring rilru leh ngaihtuahna, kan duh dan leh eng emaw kan huat zawng ang chi te pawh hi ṭawngkamah hian kan hmang chhuak fo ṭhin a. Hetah hian Pathian pawi sawi theihna thil te pawh kan lo ṭawng chhuak ve fo ṭhin a. Chutiang thilah chuan Pu Kapkima ngei pawh hianin a ṭawngkam chhuak hi uluk deuhin lo ngaithla dawn ta ila ṭha awm e. Han thlir ang aw. Lo pawi sang che, lei phun thina chu nunrawng na khat a si a. I need to praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ka pa, ka va lawm teh lul em. Vana malsawm, that reason, ran ruang malsawmna te nen. Ka pa, kut kawih malsawmna te. Aw, ka pa ropui le thiangtho i ni hi, ka va lawm teh lul em. E khai, a mak khawp mai hei. Pa hnenah hian ka lo hlan char char che a. Khatia khawpui hma hruaina chung zawng zawng min hrilh a, i puan chhuah ka lo hria. Tah chuan i hming te pawh hi mi tam takin bul nawi te pawhin, mi tak tak chin chu Satan piak an lut vek pawh tih lai pawhin mi tak tak kha. I pu Lalduhawma hi a hming chu hre duh awm ang tih ka hlau lutuk. Kan ram hruaitute reng reng hian hming awm se awm vek. Chuvangin a hming te pawh hre sa ka ngai ang tih khawpin bul nawi te pawh a lo sawi tawh a nih kha. Chutih laiah chuan i mang au rei ka beng a lo thleng a. Tah chuan zingah kan nu hnenah e vawiin ni chu Lalduhawma hi a pa tur a ni. That praise the Lord, tiin tap zawi zawi kan nupa in i tan mittui sei kan ṭap a. Chutiang chuan lo kal zel a, min hmuh tir a thil em em a, ka hma thil i rin lar a, i rilru le ngaihtuahna zawng zawng pawh kha, Pa Lalin Thlarau Thianghlim min hmuh tir vek a ni. Chuvangin tunah hian hetiang hun ni hma lo ding ta hi, ka pa hian duhsakna, aw, ka pa Lalin hian duhsakna malsawmna khum tir zel tur che. Hlau reng reng suh. India khua leh tui chhanna lah khan eng nge ni chu lo thil kha. I huaisen em em. India ram thlan tur chuan mi huaisen vawrtawp i ni. Tunah hian eng nge ni? He thu hi hmun dang ngaihtuah rawh. Fuihna, fuihna. Fuihna, fuihna. Ka pa a kutah hian thil tih theihna pena, hriak malsawmna te, ran rual malsawmna, fanau malsawm te. Abraham hnenah chuan, Abraham, nang mite tana malsawm ni ang che. Tu pawh nangmah malsawmtu chu malsawm a, nangmah a chhe rawh tu pek chu a chhe rawh tu a ni ang. Nangmah tuna beitute zawng zawng hi, awm te chu Zoram zawlnei ti reng reng hi. Zawlnei vak vai mai mai ni. Hei thu le hei engah mah ngai suh. Chibai pawh lo buk suh. This be the glory of the Lord. Awle, tunah khan Awmte chanchin a rawn sawi chhuak a. Kha kha uluk deuhin han ngaithla dawn ta ila, engtin nge rawn tih han ngaithla leh lawk ang aw. India ram thlan tur chuan mi huaisen vawrtawp i ni. Tunah hian eng nge ni? He thu hi hmun dang ngaihtuah rawh. Fuihna, fuihna. Fuihna, fuihna. Ka pa a kutah hian thil tih theihna pena, hriak malsawmna te, ran rual malsawmna, fanau malsawm te. Abraham hnenah chuan, Abraham, nang mite tana malsawm ni ang che. Tu pawh nangmah malsawmtu chu malsawm a, nangmah a chhe rawh tu pek chu a chhe rawh tu a ni ang. Nangmah tuna beitute zawng zawng hi, awm te chu Zoram zawlnei ti reng reng hi. Zawlnei vak vai mai mai ni. Hei thu le hei engah mah ngai suh. Chibai pawh lo buk suh. This be the Awle, tunah khan Awmte te chungchang a rawn sawi chhuak a. Zorama zawlnei inti te reng reng hi zawlnei vak vai an ni a, chibai pawh lo buk suh a ti tawp mai ni. Khang thil kha thlarau mite ṭawngkam chhuak atan Pathian lawm zawng a ni thei ang em tih te thlirtu mipui ten uluk taka kan thlir pawimawh hlein kan hria a. Chuvangin kan ṭawngkam chhuah duh dan aṭang te hianin Pathian duh loh zawng ṭawngkam te hi kan lo hmang chhuak fo thei a ni. Tin, Awmte chungchang thuah hianin ama chanchin leh ke lo pen tawh dan te tam tak chuanin kan hre fur awm e. Thlarauvin a hruai ni anga lang ah theih tawpin ke a pen ve ṭhin a. Pathian Thlarauvin a tirhna zawna a hriatah chuan Delhi tlang thleng thleng te pawhin Pathian Thlarau tirin a kal a. Central India Parliament kawt zawlah ngei pawh Israel hnam bo Zofa te kan nihna thu leh India ina Israel hnam bo kan nihna aṭanga min chhuah zalen tur te pawhin a au piap piap mai a, khang te kha thlarau tirh a ni lovang tia, kan mihring ngaihdana va sawi theih ngawt a ni lo. Tin, tun hma lam hunah te pawh kohhran lian ber Presbyterian-ah te pawh revival speaker te pawh lo ni tawh a, kohhran mipui te thlarauva chawmna lam kawngah te pawh theih tawp lo chhuah ve tawh an ni a. Amaherawhchu ama mimal zawnah thlarauvin a hriattirna a dawn leh ke a penna tur kawnga a hruaina kawngah kohhran mal pakhatah pawh awm thei lovin ram leh hnama Pathian thil tum leh Pathianin a tirhna zawn anga ke pen turin leh ram rorelna, state sorkar chungchang thuah te pawh thlarauvin a tirh anga, ke lo pen tawh ṭhin a ni a. Chutiang chuan ama mimal zawnah pawh thlarauvin a hruai ang zawn zawnah ke lo pen ve tawh ṭhin a. Amaherawhchu Pu Joshua Kapkima hianin Zorama zawlnei inti te, Awmtea te, zawlnei inti te, thlarau vakvai, thlarau rethei an ni. An thu engah mah lo ngai suh, a ti tawp mai a, ama thlarau chan hi a dah sang hle niin a lang a. Hetiang kawngah hian thlarau mi tam tak ten mahni dawn leh mahni chan sawi mawi a, midangte chan leh dawn ram va sat thla a, mahni dawn leh chan ramah theih tawpa ke lo pen ṭhin te hi thlarau mi tam tak kan awm ṭhin a. Hetiang mite hi an kal fuh lo tlangpui ṭhin a, mahni invawrh liana inchawi sang a, midangte engah mah a ngai lo thil ang chi te pawh hi Pathian Thlarau Thianghlim hnathawh aṭang chuan thil ni thei lo a ni a. Chuvangin heng kawngah te pawh hian thlarau mite hian kan ṭawngkam hman dan te kan fimkhur a ngai. Thlarauvin a min hruai piah lama keimahni mihring ngaihdan leh duhdan china ṭawngkam kan va hman chhuahna chiahah hianin Pathian pawi sawi theihna a awm a ni. Pu Joshua Kapkima pawh hian Chief Minister zahawm tak hi Pathian malsawmna a dilsak a, thil tih theihna te malsawmna te a dilsak a, Pathianin a ruatna leh hriaka thihna chungchang thu te pawh a sawi a, ram leh hnam tan malsawmna ni turin Pathian hnenah a dilsak a, chu chu a pawimawhin a ṭha em em a ni. Chutih rual erawh chuan midangte thlarau mi ṭhenkhatte sat thla a, hetianga zawlnei inti ho, Awmtea te leh zawlnei inti ho reng reng hi engah mah ngai suh, thlarau vakvai mai an ni, a han tih ṭawngkam te hi chuanin Pathian pawi sawi theihna thil a awm a ni tih hi he thuah hianin kan sawi lang tel duh a. Chuti ni lova kan CM zahawm tak a ṭawngṭaina hrim hrim te hi chu a ṭhain a lawmawm hle mai. Nimahse, mite thlarau chan sat thla a, khatiang anga tling lo rama a va dah lai taka hi Pathian ngeng chhun thei thil a nih avangin hei hi Zoram mipui hriatah han pho chhuah ve leh hrim hrim kan duh a. Kan CM ngei pawh Pathian hriak thih, tun huna kan ram kaihruai tura Pathianin a ruat leh a serh hran a ni ngei ang tih hi ka pawm a ni. Amaherawhchu amah ṭawngṭaina thu hla a, midangte thlarau dik lo, thlarau vakvai han ti a, zawlram ang te pawha kan ram leh kan hnam chungchang thua thil lo hmu a lo puang te pawh mi tam tak an awm a. Chutih ruala, Pu Joshua Kapkiman thlarau vakvai, thlarau rethei an ni, engah mah lo ngai suh, an ti bawl mai hi chu Pathian thupek, Thlarau Thianghlim hnathawh a ni thei lovang tih hi kei chuan ka lo thlir ve na ram aṭangin ka ngaihdan a ni a. In ngaihdan te pawh comment lamah te pawh in rawn sawi ve liam liam dawn nia. Aw le, kha kha, Pu Joshua Kapkima ṭawngṭaina thu hla a zawlnei chungchang thu leh awmte chungchang a rawn ṭawng chhuahna hi Pathian thlarau hnathawh a ni ang em? Mihring ṭawng nge Pathian aw tih hi thlirtu mipuiten thlarau lam thil aṭanga in ngaihdan te lo siam ve turin kan sawm duh che u a ni e. In zavaiin mangṭha vek u le.